Kardom, kadokave aphanta pini lethot tumi birta thepi nanglitum aphan kevanpi nangkok alamthe abangke, nanglitum arloso ajoine apran chipi ingtung ma, mate nanglitum pinso ajoine apran chipi ma? No. Madu abangphu te ning kachedok ning kachehang pen kachongthui kacherai pen epran kachipi arloso pute kemesak kalilo. Pinso pu-an arloso ke-ong pirthe along, arloso pu-an ilitum apirthe along ke-ong. Mantu neta arloso ajoine pinso ajoine apran chipi abang pute ingcham, mate kachongthui abangke aphu haino. Tangte apran kachipi kachongthui apinso aphan lang-ik chom tha thihek pen. Kemesak apinso kalilo lake. Amahang bacha amle hemprak ave set ane. Pila hoso alam kali ke? Ha? Lasi nanglitum thekpon-ik longlo, apinso lahelo. Monit ning kachedok ning kachehang pute ahokpet aphansi ning kachehang nangji. Nangli chongthui chobai pen ke nangli pap dokokji. Nangli ingjir pen komane abangphu chongthui mate apran pidet pute nangli ning dukde ma? Lason thakthaksi kamatha kenangsot. Mathapon nangji. Madu apinso, madu arloso ason choplangpledet nangji. Arloso an kachongthui, pinso an kachongthui bak klempledet nangji. Lasi ingdeng hini along vangthu phitji. Mate ingdeng hini along kethanponji alamthe abangke, Tuliram Ronghang penap pen mat eviction nangji, jongsi eviction sedet te CM atum chi-withdraw lapu pu alamthe kaningje. Arjupon-ik longlo mate lang-ikpon longlo ma nanglitum? Mate thek-ikpon longlo ma? Longlelang pute a-video nangvanpi-ik chompo. Penap pen eviction si pulote, dak CM, EM, MP, MLA atum aphan ahem arip philap nangji. A-video tumi nanglitum thekpon longlo kedi. CM lam kaningje kachobai a-video lo. Rat atum langpon do pusi neli birta nangkevanpi. Ya, nanglitum thekpon longlo, laso answer abang kopilo lake PGR VGR alam. Nanglitum thekpon longlo ke. Lasi kejutsi angdeng kevangthuji alamthe abangke keklem kedam me-iksen. Keklem kedam lapen me-iksen. Laso ateng le klempon paka atok ado a-Karbi atum mate PGR VGR ilitum alongri along keche kebe pen chebohong hedet mate longle chithijok plot puson te mepikji. Lason thakthaksi dolang. Chethan nam meme, penpur nam meme, lamjir vangjir ahut jirsong aphan ta lason pu meme. Nangli klemdun paka non kethek anason ke Arnam teplong aphan bengponri, yatponri, plakponri, plakponpedet nangji. Lasi madu abangphu tame lo keklemji pute klem paka nangji. Neli mate lason a-YouTuber pen ke nangkasorsa kali, nangkapare son thakthaksi CM aphan ta chelangpon paka nangji pusi neli nangliphan thihek pen nangchoningri. Mate alanglitum kachesong aphuthak lang-ikpon chomtha. Lasi nanglitum tumi het tumi a-program kedam apot ta thek ponlonglo. Chelon-o. Chelonpik. Chelonpik kedam an. Sitame rong atok do Karbi atum aphan nangli chelang pon paka tu. CM neli puji pu abangke. Lasi pini video ba la-anchotlo, langmesen pen nanglitum share ik tha lapen la-an than besi lamthe ingtonkoklo, kardom.